D. Greco. 60 kilos, Jovan Shorshenbekov of Kyrgyzstan. His opponent in the blue from Hungary, Texkomedi Christian. A następny idzie przystępny Hirogawa Jovan Shorshenbekov, Kyrgyzstan. Jego opponent Christian Keczkemeti, Mađarska. And I'm on A. Women's wrestling, 62 kilos in the ring from Korea, Lee Han-bin. Her opponent in the blue from Hungary, Shell Anna. A następny 62 kg żeny Han Bin, Korea. Jej opponent Anna Sel, Mađarska.